Udah. Sakit banget ini tuh. Iya. Iya. Hah? Iya. Ini untuk nggak meriah. Iya. Masalahnya di kaki ini meriah bukan? Kosong semua. Angin dia. Iya. Yang begini kadang orang kadang ada sini saya tahu teman-teman itu yang malu-malu kalau sakit. Iya. Udah ada kendala. Ada teman banyak kejadian. Masalahnya rata-rata kebanyakan kita medikal abal-abal. Iya. Nggak mau abal-abal. Antara Betul. keluar sudah. Sampai sini medikal lagi. Hah? Sampai sini medikal lagi gitu. Iya. Kalau residen visa, kalau yang simen visa itu, Enggak menikah lagi. kalau simen visa kan enggak. Iya. Keluar sudah ini. Kita kemarin mungkin pengaruh minum Pepsi Vito. Ya. Jadi itu. Ini lagi. Dia bilang apa juga. Masalahnya order yang Nah, itu satu kamu paket. itu. Woi. Sakit. Nah, samurat ini. Iya. Naik ke samurat ini. Oh. Ya, Tahan. Tahan. sakit. Iya, samurai itu. Bunyi ya. Samurai itu yang dicari ya. Iya. Bisa membuang gasnya. Iya. Gas semua. Semua ya, sampai situ. Oh. Gas yang di atas. Tahan sakit. Oh. Sampai di dada ini. Hati. Kalau anak-anak Afrika itu kan hobi sekali buat bola. Iya. Iya. Terus tapi buat itu tak samurai itu. Yang lain. Iya. Pulang. Sakit Cuma juga. kecapean di atas itu kan. Iya. Bukan kayak asam urat ya. Belum. Sakit. Waduh. Ya tahan sekali. Iya. Woi. Lagi Oh. juga tahan. Tidak. Ini ya duduk. Kasih di sini tangan. Kalau aku lagi. Aku mau nggak? Kasih lagi. Sedih nggak ada sedih. Keluar.